Olu lwangecawa soze lulibaleke kolusapho. Usinothando Ngwendu oneminyaka 11 ubudala ebengumzala kaOlwa Ngwendu oneminyaka 7 ubudala noathengwe oneenyanga ezintathu ezelwe. Ngokutsho kukamakazi wabo uNomazizi Ngwendu, usinothando ufike kowabo ephethe ipakethi ye-noodles. Esakumbuza ukuba uzithatha phi, uthe uzinikwe ngumntu othile evenkileni. Baqalise ukugula emva kwethutyana bezityile. Xa siseteksini umntana khala yintoni? Isusu siyandigqiba. Ndithi hayi buthiwa isuka khame sesawuhlika. Nyani xa sihlikayo phelelwe ngamandla umntana. Athi hayi mama ndiyaphela ndikwazi uhamba. Amapolisa asaqhuba uphando ngesi siheleku. Kwengxelo esizifumeneyo ke kuthiwa abantwana bathe batya i-noodles. Kodwa ke ngokwalomzuzu silinde iziphumo ze-postmortem neziza kusiqinisekisela into ukubana sithini na isekabani sokusweleka kwabo. Ngokwangoku asikafuni ukwenza amaqashiso, uphando lwethu lusaqhuba. Usapho luthi lufuna ukwamkela okwenzekileyo lungatyholi mntu ngesi sehlo. Kwindaba ze-SABC News, ndinguNatasha Maqguntulu, ndiseGqeberha.